Mi mester bisa ku den e promé 3 lunanan ya kaba nos a aloká 1.5 mion florin pa invershonnan ku mester tuma lugá na KIA. Mi ta hopi lamentabel ku e informashon aki no tur ora ta yega tampoko na esnan ku ta traha na KIA, pero mi ke sigurá nan si ku tin atenshon pa nan. E 1.5 mion florin aki ta netamente pa atendé ku diferente aspektonan ku mi a kaba di menshoná i mi ke splika spesífikamente kua nan ta. Un di nan, hopi importante pa parti di seguridat i higiena, ta e combi WC's nan pa e recreatiezalen na KIA. Esaki ta kousa hopi molèster na KIA, konsekuentemente ta afektá e parti di seguridat. Banda di esei tin diferente renovashonnan tambe tuma lugá, pa loke ta parti di infrastruktura, esaki na e diferente afdelingen, manera IBA, jeugdafdeling, HVB i strafafdeling, i obviamente esaki tambe ta elevá e seguridat. Un parti hopi importante tambe ta ku e sluisdeurnan lo bai wòrdu vervangen, obviamente tambe pa elevá e parti di seguridat i nos lo introdusí un elektronisch sleutelbeheersysteem. Esaki no solamente ta bai perkurá pa seguridat wòrdu elevá, pero na mes momento tambe bo ta protehá e trahadónan mes, konsekuentemente ta evitá ku, por ehèmpel, un trahadó por bai ku un yabi kas, ku tur e konsekuensianan ku esaki lo por tin, pero na mes momento tambe nan no tin nodi kana mas ku yabinan asina hopi. Ke esaki ta proyektonan spesífiko, tur loke mi ta menshoná aki a wòrdu presupuestá, ya kaba e fondonan aki tei, pasobra e fondonan ku aña pasá a wòrdu aloká pa tur e diferente proyektonan aki i un bes presupuesto 2022 wòrdu aprobá, atrobe tin un suma aloká pa por sigui invertí den nos instituto. Hopi bes tambe e pregunta ku ta bin padilanti ta kiko ta wòrdu hasí pa nos detenidonan, pa di berdat por perkurá ku nan por reintegrá i resosialisá bèk. Tin diferente programanan andando awor aki, hopi di nan ta toka e parti di deporte, e parti di handenarbeid, pero tambe fin di mart nos ta bai lansa un proyekto nobo kaminda lo introdusí na nos jeugdafdeling un smart classroom, kaminda nos ta bai brinda tur e hóbennan aki oportunidat di sigui lès a traves di un e-learning platform.